Mira qué lindo se ve este mapa. ¿Cómo voy a extrañar yo este mapa? Cuando ya no esté. La verdad que se pasaron, se fueron a otro nivel. Acá, esto por aquí. Ese mapa qué lindo. Ya llegó alguien, ya. Dos. Creo que estamos aquí. Casi, casi. Llegando. Aquí rapidito. Lo tenemos. Ya. Con una escopeta. Me den una escopeta rápido. Escopeta, una escopeta. Ahí. Y esta también. Ya me está impulso, me puede dejar ahí. Ya me esto para acá. Una por aquí. Y aquí. Buscar el pleito para el fuego. Hay que estar, en este juego hay que estar buscando acción, porque si no, nos aburrimos. ¿Qué puede pasar? Lo peor que puede pasar es que te maten. Lo peor que puede pasar es que te maten. Así que, ahora hay que, con precaución para ver si uno gana, ¿verdad? Si vemos algún movimiento desde acá. ¿Y dónde se me escondió este? Tirando conmigo, ¿eh?
aquí. Hay moros en la costa. Vamos a bajarnos aquí a buscar esta escopetita violeta. Necesito esto. A ver, aquí hay un verguito. Aquí. Lo guardamos. Cógelo. Ya. Vamos a hacer una aduana por ahí. Yo creo. No veo a nadie. No pasó. Fíjate, este me gusta. No voy a hacer ruido, ¿para qué? Por aquí. Wow. No sale ningún jefe por ahí. Mira la dona allá arriba. Busca esa donita que. Le asustan a uno esto. Con dos balitas ya se van. Aquí. ¿Cómo está? Y allá abajo no vemos a nadie. ¿Cuándo va a coger la tormenta esta? Vamos a ver ahora nos movemos porque ahora la tormenta viene para acá. Así que vámonos por aquí. Miren allí. Intento.
Era la gasolina. Voy a contratar a este aquí para molestar un ratito aquí. Que no nos cuente. Eso molestamos un rato. Ahora está donde es que se mueve la tormenta. Quiero que una de esas nos coja y me reviente. Hay que cogerlo. Descanso. Por allá. A ver si lo rodeamos. Nos acercamos un poquito más. A ver si lo vemos desde aquí. Por donde es que está. Ah, mira ahí. Que no está ahora. El otro está lejos. Hay que bajar por aquí. ¡Ah! Animal. Qué animal yo. Qué animal.
¿Qué hizo ese? Uf. Pensé que no, pero sí. Ahora sí que sí. Por poco, mi gente.